Hare Krishna. Hare Krishna Guru Maharaj. Hare Krishna. Archana. Yes, Guru Maharaj. We can begin. Yes, Guru. Okay, so welcome everyone to our Bhagavad Gita study. You want to share the screen, Guru Maharaj? Oh yeah, I need to share the screen, right? Yeah. ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่คลาสพระกวดกีตาวันที่2 Okay. What happened to my PowerPoint? cannot see anything. Okay, wait, let's just stop this. What is this? I may need you to do the slideshow, Archana. I don't know. Okay. I can do that. Okay, you go ahead, you do it. It's not coming up. Okay. So you share the screen. Okay. Screen. Okay, Guru Maharaj. Thank you. All right. Om Jnana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namam Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine. Archana, can you put it to the prayers? Oh, yes. Panchakalpatarubhyasya kripa sindhu bhaivacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Go ahead to the next slide. Go ahead. All right, a little bit of information here from the introduction. Lord Krishna, Prabhupada has written in the introduction, he was explaining how Arjuna was a friend of Krishna. อันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของคำนำนะคะว่าพระพันธ์เนี่ยก็เขียนว่าอร์จุนะเนี่ยเป็นเพื่อนของ Krishna. There are other relationships to have with Krishna. แล้วมันก็มีความสัมพันธ์อื่นๆอีกที่เราเนี่ยสามารถมีกับ Krishna ได้ So they're listed here, 5 different relationships. แล้วก็มีถึง5ความสัมพันธ์ด้วยกันที่ได้แนะนำไว้ตรงนี้ Number 1 is to be a devotee in a passive state.
ก็คือครั้งส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นสาวกนะคะ Number 2 is to be a devotee in active state. โอเคส่วนแรกเนี่ยก็เป็นสาวกแบบไม่แสดงออกนะคะส่วนที่สองเนี่ยเป็นสาวกแบบแสดงออก Number 3 is to be a friend. Number 4 is to be a parent. And number 5, conjugal lover. และแบบที่สามเนี่ยก็คือความสัมพันธ์เป็นสาวกแบบเพื่อนนะคะแบบที่สี่ก็คือเป็นสาวกแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่และแบบที่ห้าก็คือเป็นสาวกแบบเป็นคู่รัก So we all have one particular relationship with Krishna. เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์แบบรักกฤษณะเนี่ยในแต่ละแบบอย่างแบบที่ไม่เหมือนกัน When the heart becomes purified, then we will know our relationship with Krishna. และเมื่อจิตใจของเราบริสุทธิ์ขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับกฤษณะเนี่ยเป็นแบบไหน Go ahead. Next slide. Go ahead. Go ahead. All right, so we're beginning the second chapter. Yesterday we went through the first chapter. Go back. This one. Right. We're on this one, right? So remember at the end of the first chapter, Arjuna was confused and he was bewildered. He didn't know what he should do. เพราะฉะนั้นในส่วนของบทแรกเนี่ยก็เป็นตอนที่อร์จุนะเนี่ยเกิดความสับสนเลยไม่รู้ว่าตนเองเนี่ยควรที่จะทำอะไร And he put down his bow and his eyes were filled with tears. And then Krishna is speaking to him. แล้วก็เราไม่รู้ว่าตนเองเนี่ยจะทำยังไงดีแล้วก็มีอาการตัวสั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็คันธนูของท่านก็หล่นลง And Krishna's words are shown here, the second text of the second chapter. My dear Arjuna, how have these impurities come upon you? They are not at all befitting a man who knows the value of life. They lead not to higher planets, but to infamy. และในส่วนที่สโลกที่สองนะคะท่านก็จะตรัสว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าตรัสว่าโอ้อร์จุนะที่รักมลทินเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมันไม่เหมาะสำหรับผู้ที่รู้คุณค่าแห่งชีวิตเพราะจะไม่นำพาเธอไปสู่โลกที่สูงกว่าแต่จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง So Lord Krishna is describing Arjuna's condition, that he's been influenced by impurities. These impurities were his identification with the body and with his relatives and family. ความไม่บริสุทธิ์ตรงนี้ของอร์จุนะนะคะก็เนื่องมาจากความยึดติดที่เขามีต่อเพื่อนและครอบครัวของเขา Yeah. Okay, go ahead. So Arjuna said he's got to reply to Krishna, because remember Arjuna, he had reasons why he didn't want to fight. So now he's giving this other reason that he doesn't know if it's right or not. Arjuna says, nor do we know which is better, conquering them or being conquered by them. If we killed the sons of Dhritarashtra, we should not care to live. Yet they are now standing before us on the battlefield. แล้วตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่อร์จุนะเนี่ยจะบอกว่าเราเนี่ยไม่ทราบว่าสิ่งไหนดีกว่ากันแน่เอาชนะพวกเขาหรือให้พวกเขามีชัยหากสังหารเหล่าโอรสของดิตราสตราเราก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่เช่นกันบัดนี้พวกเขามายืนอยู่ต่อหน้าข้าในสมรภูมิแล้ว So it's a dilemma for Arjuna. He cannot decide what to do. ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่อร์จุนะรู้สึกกลืนไม่ได้คายไม่ออกก็คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี But he's fortunate because he has Lord Krishna with him.
to drive his chariot. แต่ว่าด้วยความโชคดีเนี่ยออร์จุนะมีกฤษณาเป็นผู้ที่คอยช่วยเป็นเพื่อนและเป็นผู้ขับราชรถให้ So we'll see in the next verse how Arjuna is ready to surrender to Krishna. เราจะดูกันต่อไปว่าออร์จุนะเนี่ยจะสิโรราบจากกฤษณาอย่างไร Go ahead. Oh, first of all, Arjuna's 5 reasons for not fighting. We went over all this yesterday. อันนี้5 สาเหตุที่ออร์จุนะบอกไม่อยากจะต่อสู้อันนี้เราเรียนไปแล้วเมื่อวาน And we're going to see how Krishna counters each and every one of these reasons. เราจะมาดูกันว่ากฤษณาเนี่ยจะตอบคำถามให้กับสาเหตุเหล่านี้อย่างไรบ้าง Go ahead. All right. So here's Arjuna's solution to his problem. He's telling Krishna, he said, now I am confused about my duty and have lost all composure because of miserly weakness. In this condition, I am asking you to tell me for certain what is best for me. Now I am your disciple and a soul surrendered unto you. Please instruct me. ในสรุปที่7นะคะของบทที่2ออร์จุนะก็จะตรัสว่าบัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกสับสนเกี่ยวกับหน้าที่และสูญเสียความสงบจนหมดสิ้นอันเนื่องมาจากความอ่อนแอเล็กน้อยในสภาวะเช่นนี้ข้าพเจ้าขอเรียนถามได้โปรดกรุณาตรัสอย่างชัดเจนด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับข้าบัดนี้ข้าพเจ้าขออ้อมน้อมเป็นสาวกวิญญาณดวงนี้ขอศิรราบแด่พระองค์ทรงโปรดชี้ทาง So we've seen how Arjuna was confused. He didn't know what to do. He had reasons why he didn't want to fight, but still he's come there on the battlefield. He's supposed to fight. ตอนนี้นะออร์จุนะเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากจะต่อสู้แต่เนื่องจากตนเองเนี่ยมาอยู่ในสนามรบแล้วเนี่ยก็เลยเหมือนสถานการณ์มันบังคับให้จะต้องต่อสู้ And Arjuna has understood his problem. He said that because he's lost his composure because of miserly weakness. แล้วออร์จุนะก็รู้อีกด้วยว่าความจริงที่เขาสูญเสียความมั่นใจหรือหมดสิ้นหวังไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าความอ่อนแอของจิตใจเขา His miserly weakness is that he's identifying with the body. แล้วความอ่อนแอของจิตใจเขาเนี่ยมันเกิดมาจากเขาเนี่ยมีความยึดติดกับร่างกาย And because of his bodily attachment, he's thinking that it's not good to fight. แล้วเนื่องจากความยึดติดกับร่างกายเนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะต่อสู้ But Arjuna is intelligent enough to surrender to Krishna, and he's asking Krishna, please accept me as your disciple and instruct me. แต่ว่าออร์จุนะเนี่ยมีปัญญามากพอก็เลยยอมจำนนถวายตนเป็นสาวกแล้วก็ขอให้กฤษณะเนี่ยทรงช่วยโปรดกรุณาชี้ทาง So Arjuna is fortunate because he's directly in touch with Lord Krishna. He can surrender to Krishna. แล้วก็ออร์จุนะเนี่ยโชคดีเพราะว่าเขาเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอกับกฤษณะเลย Where we don't have Krishna with us, we have to find a representative of Krishna and surrender to that person. เนื่องจากเราไม่มีกฤษณะมายืนอยู่ต่อหน้าเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวแทนของพระองค์ที่เราสามารถสิโรราบได้ So surrender means to take instruction from someone. การสิโรราบนั้นหมายความว่าการที่เราเนี่ยรับเอาคำสั่งของเขามา We often find today, we find a lot of people, they simply want to give instructions. They want to tell people, they don't like to take instruction. เราสามารถเห็นได้ผู้คนในปัจจุบันเนี่ยคือพวกเขาเนี่ยอยากจะแค่สั่งแต่ว่าไม่อยากจะเป็นคนที่ได้รับคำสั่ง Go ahead. So
now Lord Krishna is taking the position of a teacher. Because Arjuna surrendered to him, so Krishna has become the teacher. So he's telling Arjuna, while speaking learned words, you are mourning for what is not worthy of grief. Those who are wise lament neither for the living nor for the dead. ตรงนี้นะคะคริชนาก็จะตรัสว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าตรัสว่าขณะที่พูดด้วยวาจาอันสูงส่งแต่เธอกลับมาเศร้าโศกกับสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การเศร้าโศกผู้มีปัญญาจะไม่เศร้าโศกไปกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือพวกที่ล่วงลับไปแล้ว So the business of the teacher is not to flatter, but the business of the teacher is to find the fault in the student. So Krishna immediately finds the fault in Arjuna. เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระอาจารย์เนี่ยไม่ใช่การที่แบบว่าชมเชยลูกศิษย์อย่างเดียวแต่ว่าคือการหาข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคริชนาเนี่ยบอกข้อผิดพลาดของอร์จุนาเอง And he tells Arjuna plainly, and he said, oh, you speak such nice words, but it's of no value. What you're talking about has no meaning. แล้วท่านก็บอกอร์จุนาว่าเนี่ยสิ่งที่เธอพูดเนี่ยเธอใช้คำพูดได้ดีนะแต่ว่าความหมายของมันคือมันไม่ใช่ความหมายที่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ Remember, Arjuna was lamenting. He was thinking, I don't want to fight. I don't want to kill anybody. จำได้ไหมคะว่าอร์จุนาเนี่ยพูดมีความเศร้าโศกมากแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะฆ่าใครแล้วนี่ So Krishna tells Arjuna, if somebody is wise, they don't lament for the living or for the dead. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยกฤษณะบอกว่าสำหรับผู้ที่มีปัญญาเนี่ยเขาจะไม่มานั่งเศร้าโศกอยู่กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าพวกที่กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว So Lord Krishna is going to begin and speak about the nature of the soul and the difference between the soul and the body. แล้วต่อไปเนี่ยกฤษณะก็จะเริ่มให้ความรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างดวงวิญญาณกับร่างกาย Go ahead. Okay, then here's Lord Krishna's first piece of knowledge which Krishna is giving to Arjuna. อันนี้เป็นคำสั่งแรกนะคะที่กฤษณะเนี่ยให้กับอร์จุนา Lord Krishna is explaining here in this verse, never was there a time when I did not exist, nor you, nor all these kings, nor in the future shall any of us cease to be. สโลกนี้นะคะท่านก็จะกล่าวว่าไม่มีขนาดใดเลยที่ตัวข้าตัวเธอหรือกษัตริย์ทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีชีวิตอยู่แม้ในอนาคตพวกเขาทั้งหมดก็จะยังคงมีชีวิตอยู่ Well, Lord Krishna is explaining the nature, the eternal nature of the soul of every living entity. ตรงนี้นะกฤษณะทรงอธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติของดวงวิญญาณของทุกสิ่งมีชีวิต Lord Krishna says, I, you, and all the kings, all the others. ตรงนี้เนี่ยกฤษณะบอกว่าตัวข้าตัวเธอหรือกษัตริย์ทั้งหลาย And Krishna says, we existed in the past, we exist now, we will exist in the future. แล้วกฤษณะก็บอกว่าพวกเราเนี่ยมีอยู่ในอดีตเรามีอยู่ในปัจจุบันแล้วเราก็จะยังคงมีอยู่ในอนาคตต่อไป But of course, we have to change the body. The body is not eternal, but the soul is eternal. แล้วแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนร่างกายนี้เนี่ยมันไม่ถาวรแต่ว่าดวงวิญญาณนี้ถาวร So Lord Krishna is explaining, he's establishing here the eternal nature of the soul. ดังนั้นตรงนี้เนี่ยกฤษณะก็กำลังจะสอนเกี่ยวกับธรรมชาติทิพย์ของดวงวิญญาณ This is the very first instruction, and it's very basic and very important. อันนี้เนี่ยเป็นคำสอนแรกของกฤษณะซึ่งเป็นสิ่งที่พื้นฐานมากแล้วก็มีความสำคัญมาก Go ahead.
Okay, now you can see this is another important verse from the second chapter. From the second chapter, another important verse. That the body is changing. You can see in the illustration how the body is changing from the child to the man to the old man. อันนี้นะคะก็เป็นอีกสโลกหนึ่งที่สำคัญของบทนี้นะคะก็คือบทที่จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราสามารถเห็นได้ในรูปว่าดวงวิญญาณดวงเดิมแต่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง So the body is changing, but the soul never changes. ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าดวงวิญญาณเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง We're living in the body. We're not the body. We're just living in the body. เราแค่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้เท่านั้นเราไม่ใช่ร่างกายนี้ You can see the picture of the bird in the cage, and the man is taking care of the bird in the cage. เราสามารถเห็นได้ในรูปที่สองทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรูปนกที่อยู่ในกรงแล้วก็เจ้าของเนี่ยก็ดูแลรักษากรง So there's an example about this. The man is keeping the bird in the cage, and he's made the cage very nice, and he keeps the cage very clean. But when the bird dies, he's not able to understand what happened. Why did the bird die? เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าชายคนนี้เนี่ยก็ดูแลรักษากรงนกเป็นอย่างดีแต่ปรากฏว่านกข้างในเนี่ยตายแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนกถึงตาย Then he found out he hadn't put any food for the bird. He'd given it a nice cage and he took care of the cage, but he didn't put any food there for the bird. So the bird died. แล้วเขาก็เข้าใจว่าสืบเนื่องมาจากข้าเนี่ยไม่ได้ให้อาหารแก่นกนี่เองเพราะว่ามัวแต่รักษากรงนกอยู่แต่ว่าไม่ได้ให้อาหารกับนกก็เลยทำให้นกตาย In the same way, we're living in the body and we take care of the body, but we never take care of the soul. ฉะนั้นในลักษณะเดียวกันเราเนี่ยอาศัยอยู่ในร่างกายนี้แต่ส่วนใหญ่เราจะให้ความสำคัญแค่ไปกับการดูแลรักษาร่างกายนี้เท่านั้นโดยละเลยการดูแลดวงวิญญาณ If we spend all the time, all of our energy just to take care of our body, make it look nice and decorate it, but we never feed the soul, then we're neglecting the most important part of life. เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราให้ความสำคัญมัวแต่ตกแต่งร่างกายนี้ให้ร่างกายนี้ดูดีอยู่อย่างเดียวดูสะอาดอยู่อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในการดูแลดวงวิญญาณสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนกับมันก็จะทำให้เราตาย So Lord Krishna explains in the Bhagavad Gita here, we'll read the translation of the verse. As the embodied soul continually passes in this body, from boyhood to youth to old age, the soul similarly passes into another body at death. A sober person is not bewildered by such a change. คำแปลของสโลกนี้นะคะก็กล่าวว่าดังเช่นดวงวิญญาณในร่างวัตถุเดินทางผ่านจากร่างวัยเด็กมาสู่ร่างวัยรุ่นและเข้าสู่ร่างวัยชราในลักษณะเดียวกันดวงวิญญาณจะเดินทางผ่านจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งเมื่อตายผู้มีสติจะไม่สับสนต่อการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ So we have to learn to understand how there's a soul within the body. Then we have to learn how to take care of the soul. เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้ว่ามันมีดวงวิญญาณอยู่ในร่างกายนี้อยู่แล้วก็เราจะสามารถดูแลดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างกายนี้ได้อย่างไร Go ahead, next slide. So we want to point out to you that we cannot expect to see everything with our eyes. There are so many things which we're not able to see, which are present. เรา
ภาพในนี้นะคะ เราก็จะแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรานะคะเราสามารถเห็นได้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราจะสามารถเห็นได้ด้วยตา Many people, they're not able to understand how there's a soul within the body. เพราะว่ามีบุคคลหลายคนเนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเราจะเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างกายนี้ได้อย่างไร They say, where is the soul? We can't see the soul. How do you know there's a soul? เขาก็จะบอกว่าข้าเนี่ยไม่เห็นเลยดวงวิญญาณแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามีดวงวิญญาณอยู่ในร่างกายนี้จริง So we point out to them there are many things we cannot see, but we know they exist. เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกเขาได้ว่าความจริงเนี่ยมันมีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้แต่ว่ามันมีอยู่จริง Just like within the body, everyone has a mind and they have intelligence. You cannot see these things, but they're there. เหมือนกันในร่างกายเนี่ยก็มีจิตใจมีปัญญาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเหมือนกัน Srila Prabhupada went to the big university in America and he asked them, what is the difference between a living body and a dead body? And nobody could give a correct answer. ศิลปภานะคะตอนท่านไปเผยแพร่ที่มหาลัยเนี่ยท่านถามคำถามหนึ่งว่านายลองบอกมาซิว่าอะไรคือข้อแตกต่างระหว่างร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่กับร่างกายที่ตายแล้วไม่มีใครสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้อย่างถูกต้อง Srila Prabhupada explained that within the dead body there's no soul. แต่ศิลปภาก็อธิบายว่าความแตกต่างก็คือร่างกายที่ตายแล้วเนี่ยเขาในร่างนั้นเนี่ยไม่มีดวงวิญญาณแล้ว How do we know there's a soul in the living body? แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าดวงวิญญาณเนี่ยอยู่ในร่างกายที่ยังไม่ตาย We see the soul can be understood by the presence of consciousness. เราก็จะบอกว่าร่างกายเนี่ยเราจะรู้ว่ายังมีดวงวิญญาณอยู่ได้ตามจิตสำนึกของเขาถ้าเกิดเขายังมีจิตสำนึกอยู่ Consciousness is a symptom of the soul. จิตสำนึกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ยยังมีดวงวิญญาณอยู่ So เป็นลักษณะ people want to understand the soul, they have to hear about the soul. Just like we hear the message of Bhagavad Gita and we get information about the soul. ดังนั้นถ้าเราอยากจะมีความรู้เรื่องดวงวิญญาณเนี่ยเราก็ต้องฟังเพื่อเราจะได้เรียนรู้ We see sometimes you have to witness a person die. You have to witness a person leave the body. And when they die, after the person's dead, they'll say, oh, now they have gone. เพราะฉะนั้นเวลามีคนตายเนี่ยก็จะมีพยานบอกว่าคนนี้เนี่ยตายไปแล้วคนนี้เขาไปแล้วเขาจากเราไปแล้ว But the body's still there. What is gone? The person is gone. The person has left the body. What is that person? That is the soul. แต่ว่าสิ่งที่จากไปที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรก็คือดวงวิญญาณนั่นเองเพราะว่าเราบอกว่าเขาไปแล้วแต่ว่าร่างของเขาเนี่ยยังอยู่ตรงนั้นอยู่แต่สิ่งที่จากไปจริงๆคือดวงวิญญาณ Consciousness does not come about just by chemicals. เพราะว่าจิตสำนึกเนี่ยไม่สามารถสร้างขึ้นด้วยการผสมของสารเคมีได้ They're always trying to make life. They're always attempting to make life, but they cannot create life because you need the soul to create life. ก็มีการทดลองแล้วก็พิสูจน์หลายอย่างมากแล้วก็พยายามจะสร้างสิ่งมีชีวิตแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นการผสมของเคมีอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าชีวิตเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยชีวิตเท่านั้น The soul is not material. The soul is spiritual. ดวงวิญญาณเนี่ยไม่ใช่เป็นวัตถุแต่ว่าเป็นทิพย์ So you cannot see the soul with your eyes. เพราะฉะนั้นเราถึงไม่สามารถเห็นดวงวิญญาณด้วยตาของเราได้
And you cannot measure the weight of the soul. และเราก็ไม่สามารถวัดขนาดของดวงวิญญาณได้ So we cannot just simply depend on our eyes for perfect knowledge. เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นอยู่กับดวงตาของเราได้ ในการที่จะเรียนรู้ความรู้ที่สมบูรณ์ได้ Go ahead. All right. Lord Krishna is giving more instruction. He says, that which pervades the entire body, you should know to be indestructible. No one is able to destroy that imperishable soul. ในสโลกที่17นะคะท่านก็กล่าวว่าเธอควรทราบว่าสิ่งที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกายถูกทำลายไม่ได้ไม่มีผู้ใดสามารถทำลายดวงวิญญาณที่ไม่มีวันเสื่อมสลายนี้ได้เสื่อมสลาย Now the soul is situated in the heart, and from the soul comes the consciousness, and the consciousness is spread throughout the body. แล้วก็คือในร่างกายเนี่ยมีดวงวิญญาณอยู่และดวงวิญญาณเนี่ยก็นอกออกมาจากดวงวิญญาณก็คือจิตใจพอจิตใจเนี่ยนอกเหนือออกมาจากจิตใจก็คือเป็นจิตสำนึก So when Krishna says that which pervades the entire body, that is the consciousness. แล้วที่แผ่ไปทั่วร่างกายเนี่ยก็คือจิตสำนึกในรูปของจิตสำนึก And that consciousness is the symptom of the soul. It's coming from the soul. แล้วจิตสำนึกนี้ค่ะมาจากดวงวิญญาณนั่นเองหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยมีดวงวิญญาณ And consciousness is spread throughout the body, to the tips of the toes, to our fingertips, to our head, up to our head, all over the body. There's consciousness. แล้วจิตสำนึกเนี่ยก็แผ่ไปทั่วทุกส่วนของร่างกายตั้งแต่ปลายนิ้วเล็บจนถึงทุกที่ของร่างกายเนี่ยเราจะมีความรู้สึกหรือมีจิตสำนึก That consciousness comes from the soul, which is in the heart. และจิตสำนึกนี้เนี่ยค่ะมาจากดวงวิญญาณที่อยู่ในใจของเรา Go ahead. Krishna gives another example to help us to understand the soul, the difference between the soul and the body. แล้วท่านก็ให้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้เราเข้าใจเกี่ยวกับความรู้ร่างกายและดวงวิญญาณนี้เพิ่มขึ้นไป Krishna says, as a person puts on new garments, giving up old ones, the soul similarly accepts new material bodies, giving up the old and useless ones. ตรงนี้กล่าวว่าดังเช่นบุคคลใส่เสื้อผ้าใหม่ยกเลิกหรือทิ้งชุดเก่าไปในลักษณะเดียวกันดวงวิญญาณก็รับเอาร่างวัตถุใหม่มาและยกเลิกร่างเก่าที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ So we should understand death is a change of the body. You give up the old body, you take a new body. เพราะฉะนั้นทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าการเปลี่ยนร่างเนี่ยก็หมายความว่าเหมือนกับการเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดเก่า So there's no reason to lament when somebody dies because they will get a new body. เพราะฉะนั้นจึงไม่มีสาเหตุให้ต้องเศร้าโศกเสียใจเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังจะได้รับร่างใหม่ Just as in the picture here, you can see in the picture on the top right, the man has changed his shirt. He had an old shirt and then he gets a new shirt. เหมือนกับรูปภาพด้านบนนะเราสามารถเห็นได้เห็นมีผู้ชายคนนี้กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ There's no reason to lament. You don't lament about the old shirt. You've got a new shirt. In the same way, we give up the old body, we get a new body. แล้วเขาก็ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ต้องมาเศร้าโศกเสียใจเลยเขาได้ใส่ชุดใหม่แล้วก็ทิ้งชุดเก่าของเขาไปเหมือนกันเวลาดวงวิญญาณเนี่ยทิ้งร่างกายที่เก่าอันนี้แล้วก็ได้รับร่างวัตถุทิพย์อันใหม่ Lord Krishna is presenting this knowledge to defeat Arjuna's argument about compassion. เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังให้ความรู้นี้เพื่อที่จะตอบคำถามกับข้ออ้างข้อแรกที่อรจุนาให้เกี่ยวกับความเมตตาที่ตนเองมี
it's actually good for people to get a new body. You don't have to feel sorry about it. ความจริงมันเป็นเรื่องดีที่เขาเนี่ยจะได้รับร่างใหม่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเสียใจ If you get a new car, you don't worry about your old car. เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้รถคันใหม่ เราก็จะไม่มานั่งเสียดายรถคันเก่า Go ahead. Okay, the body and the soul. You can see the picture on the left. The man is driving the car. The body is like the car, and the driver is like the soul. อันนี้ในรูปนี้นะคะก็เป็น2รูปก็คือพูดถึงดวงวิญญาณกับร่างกาย รูปแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าดวงวิญญาณเนี่ยเป็นเหมือนกับคนขับ แล้วก็ร่างกายก็เปรียบเสมือนกับรถยนต์ Just like the car has to have a driver. It's not going to go anywhere until the driver comes. The same way the body without the soul is useless. เหมือนกันกับที่รถเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนขับเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หรือมันจะไม่มีประโยชน์ มันต้องมีคนขับถึงจะสามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนกันร่างกายเนี่ยก็ต้องมีดวงวิญญาณในการขับเคลื่อนหรือเพื่อที่จะทำให้มีประโยชน์ And the other illustration on the right shows a man drowning in the water. แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่มีอยู่ข้างๆก็คือให้ดูในผู้ชายที่กำลังจะจมน้ำ He's shouting, "Help! Save me! Save me!" เขากำลังร้องเรียกขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย But if we go there and we just take the man's jacket, we bring the man's jacket back and say, "I've saved him." We haven't saved him. We only saved his jacket. แล้วก็มีคนรีบไปช่วยเขาเลยแล้วก็ดึงเขามาปรากฏว่าได้เสื้อมาแล้วก็บอกฉันช่วยเขาแล้วฉันช่วยเขาแล้ว So we don't want to make the mistake of just saving the body. We want to save the soul. เพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะทำความผิดพลาดโดยการช่วยเหลือแค่ร่างกายของเขาแต่ว่าถ้าเกิดการช่วยเหลือที่แท้จริงก็คือการช่วยเหลือดวงวิญญาณของเขา Go ahead. Okay, there's some more verses from the second chapter of the Bhagavad Gita, which had been covered in the first lesson. First of all, the soul can never be cut to pieces by any weapon. ดวงวิญญาณเนี่ยไม่สามารถถูกหั่นให้เป็นชิ้นๆด้วยอาวุธใดได้ Can it be burned by fire? Can it be moistened by water? Can it be withered by the wind? ถูกไฟเผาไหม้ไม่ได้ถูกน้ำท่วมให้เปียกไม่ได้หรือว่าถูกลมพัดให้แห้งก็ไม่ได้ So soul is not material, it's spiritual. So you cannot cut it, you cannot burn it, you cannot soak it. เพราะว่าดวงวิญญาณเนี่ยเป็นทิพย์ไม่ใช่เป็นวัตถุก็เลยไม่สามารถตัดหั่นทำให้แห้งหรือถูกไฟไหม้ได้ Then text 24 says, the individual soul is unbreakable and insoluble and can be neither burned nor dried. He's everlasting, present everywhere, unchangeable, immovable, and eternally the same. ว่าปัจเจกวิญญาณไม่แตกสลายไม่ละลายเผาไม่ไหม้และไม่แห้งปัจเจกวิญญาณเป็นอมตะปรากฏอยู่ทุกหนทุกแห่งไม่เปลี่ยนแปลงไม่เคลื่อนไหวและเหมือนเดิมนิรันดร Then in text 25 it said the soul is invisible, inconceivable, and immutable. Knowing this, you should not grieve for the body. ได้กล่าวไว้ว่าดวงวิญญาณนั้นไม่ปรากฏมองไม่เห็นและไม่เปลี่ยนรูปเมื่อทราบเช่นนี้แล้วเธอไม่ควรโศกเศร้ากับร่างกาย So the soul is described as invisible. It's spiritual and it's so small, so minute in size that we cannot see it. เพราะฉะนั้นดวงวิญญาณตรงนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ว่ามองไม่เห็น
มองไม่เห็นนั้นมันหมายความว่ามองเห็นได้ยากมากเพราะมันมีขนาดที่เล็กมาก And it's inconceivable, means we cannot understand the soul just simply by the power of our own mind. แล้วก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยากมากบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนรูปนะคะหรือเป็นสิ่งที่เราจะเข้าใจทำความเข้าใจได้ยาก We want to understand the soul, we have to hear about it from the Bhagavad Gita. ถ้าเราอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงวิญญาณเนี่ยเราก็ต้องฟังจากหนังสือภควตกิตา We're so much attached to the body, we don't like to think about the soul. เรามีความยึดติดกับร่างกายอยู่มากจนเราเนี่ยไม่อยากจะคิดถึงดวงวิญญาณ And that attachment for the body is also there in the attachment to the family and the family members. แล้วก็ความยึดติดกับร่างกายมันก็จะสืบเนื่องให้เราเนี่ยยึดติดกับคนที่มีความสัมพันธ์กับเราทางร่างกายอย่างเช่นคนในครอบครัว Of course, the devotee should not be neglectful about his duty. แต่ก็แน่นอนว่าเมื่อเป็นสาวกแล้วนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรละเลยต่อหน้าที่ We should take care to encourage everyone in their spiritual knowledge. เราควรที่จะส่งเสริมทุกคนให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการพัฒนาความรู้ทิพย์ Go ahead. All right, some more verses from the Bhagavad Gita 27:28. Lord Krishna is describing one who has taken birth, sure to die, and after death, one is sure to take birth again. Therefore, in the unavoidable discharge of your duty, you should not lament. สโลกที่27นะคะตรัสว่าผู้ที่เกิดมาแล้วจะต้องตายอย่างแน่นอนและหลังจากตายไปแล้วก็ต้องกลับมาเกิดใหม่อย่างแน่นอนฉะนั้นในการปฏิบัติหน้าที่ของเธอที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เธอไม่ควรเศร้าโศก State and unmanifest again when annihilated. So what need is there for lamentation? สโลกที่28นะคะบอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่ปรากฏในช่วงต้นปรากฏในช่วงกลางและไม่ปรากฏอีกเมื่อถูกทำลายลงดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นต้องเศร้าโศกเสียใจ So we take birth, and because we take birth, we accept the material body. Our soul enters into a material body. เราได้เกิดพอเราเกิดนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยได้เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างที่เป็นวัตถุ And the material body grows from the child into the man into the old age. ร่างวัตถุนี้เนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตจากร่างวัยเด็กมาสู่ร่างวัยรุ่นแล้วก็เข้าสู่ร่างวัยชรา And the material body dies, but the soul never dies. และในที่สุดร่างวัตถุนี้เนี่ยมันก็จะตายไปแต่ว่าสำหรับดวงวิญญาณเนี่ยไม่ได้จบแค่นั้นหรือว่าไม่ได้ตายไปกับร่างกาย The soul will take another body. ดวงวิญญาณเนี่ยจะไปรับเอาร่างใหม่ Go ahead. Oh, yeah. So this is an example which is given in the Srimad Bhagavatam. It tells the story about a great king called Maharaj Chitraketu. อันนี้นะเป็นเรื่องราวที่ได้ให้ไว้ในสริมาบากวตัมเป็นเรื่องราวของกษัตริย์จิตตเคตุ So Maharaj Chitraketu, he wanted very much to have a son. And he married many ladies, he had many wives, but he was not able to get a son. Then finally, with the blessings of a great saintly person, the first wife was able to conceive a child. คือกษัตริย์ท่านนี้เนี่ยเขาเนี่ยอยากจะมีความปรารถนาที่จะอยากมีลูกมากเขามีภรรยาเยอะแยะมากมายหลายคนแต่ก็ไม่มีใครสามารถให้ลูกกับเขาได้แล้วจนสุดท้ายเขาก็ได้พรจนภรรยาคนโตของเขาเนี่ยตั้งครรภ์แล้วก็มีบุตรให้เขาได้
So he was very happy. He felt so proud to have a child. He became very attached to the child. But then it happened that the child died. Well, he's still a young child, a young baby. ปรากฏว่าเขาเนี่ยก็รู้สึกรักแล้วก็มีความยึดติดกับลูกชายแล้วก็เห่อมากเพราะว่าเพิ่งได้มาหลังจากที่อยากได้มานานแต่ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยก็จะตายตอนที่ยังเด็กๆอยู่ So he greatly lamented the fact that his child was dead. And it was at that time the saintly person who'd given him the blessing to have a child, the saintly person came back. แล้วเขาก็มีความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็ทรมานหัวใจเหลือเกินที่ต้องสูญเสียลูกชายคนที่คนรักไปแล้วก็เขาก็เศร้าอยู่อย่างนั้นใช่ไหมและในระหว่างนั้นนะปรากฏว่านักปราชญ์ผู้ที่ให้พรกับเขาเพื่อให้เขาสามารถมีบุตรได้ก็มาถึงที่นั่น And the saintly person was able to bring the dead child back to life. แล้วพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยก็ช่วยเขาช่วยให้เด็กที่ตายนั้นนะกลับมาฟื้นมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง So he spoke to the dead child and he asked the dead child, why are you leaving here? You took birth here. Why are you leaving here? แล้วท่านนักปราชญ์ท่านนั้นก็ถามกับเด็กคนนั้นว่าเธอมาเกิดที่นี่แล้วเธอจะไปจากที่นี่ทำไม And the child said, according to my past activities, I took birth here and I passed it, whatever time I was supposed to pass here. I've already spent the time here. Now it's time for me to leave and go some other place. แล้วเด็กคนนั้นก็ตอบว่าก็ฉันมาเกิดที่นี่ในตามกรรมช่วงอายุเวลาหนึ่งที่ฉันได้ต้องมาอยู่แล้วพอหมดเวลานั้นของฉันก็ต้องไปแล้วก็ไปเกิดที่ใหม่ So then they asked the child, what about your father and mother? They're very heartbroken that you're leaving. ตามกรรมช่วงอายุเวลาหนึ่งที่ฉันแล้วก็แล้วเขาก็ถามว่าแล้วคุณพ่อคุณแม่เธอล่ะเขาจะอยู่ยังไงเขาแบบรู้สึกเสียใจอกหักมากเลยเนี่ยหัวใจแตกสลายพวกเขาจะอยู่ยังไง But the child said, which father and mother? He said, I have had many fathers and mothers. แล้วเด็กคนนั้นก็ตอบว่าอ๋อคุณพ่อคุณแม่เหรอแป๊บนึงนะคุณพ่อคุณแม่คนไหนเหรอเพราะว่าแบบว่าเกิดมาหลายครั้งแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เยอะมาก So this is the point we should understand, that we have all had many births in the past. We've had many different families and relations. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ให้เราเรียนรู้หรือว่าเข้าใจได้ว่าความจริงแล้วในอดีตเนี่ยเราได้เกิดมาหลายชาติแล้วก็มีบุคคลที่เป็นญาติกับเราเนี่ยเยอะมาก And so when we lose someone, we should understand that they've taken birth, they're gone on some other place, they'll take birth some other place. เพราะฉะนั้นเวลาเราสูญเสียใครไปในชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าบุคคลนั้นเนี่ยได้ไปเกิดในที่อื่น Go ahead. Okay. Text 31. Lord Krishna is instructing Arjuna, considering your specific duty as a Kshatriya, you should know that there is no better engagement for you than fighting on religious principles. And so there is no need for hesitation. บทที่31นะคะกล่าวว่าเมื่อพิจารณาหน้าที่โดยเฉพาะของเธอในฐานะที่เป็นกษัตริย์เธอควรรู้ว่าไม่มีงานอื่นใดดีไปกว่าการต่อสู้เพื่อหลักศาสนาดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องลังเลใจ So Lord Krishna has defeated Arjuna's reason of compassion. He said, Lord Krishna explained that real compassion is to fight. ตรงนี้เนี่ยกฤษณะเนี่ยให้คำตอบในส่วนที่ออร์จูนาเนี่ยรู้สึกมีความเมตตาว่าถ้าเกิดว่าเธอมีความเมตตาที่แท้จริงเนี่ยเธอจะต้องต่อสู้ And Lord Krishna is saying this is actually your duty. โดยที่บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเธอ But should fight according to religious principles. แต่ว่าการต่อสู้นี้เนี่ยควรที่จะต่อสู้ไปภายใต้หลักศาสนา Go ahead.
All right, so here's a little interesting diagram to explain about Arjuna's dilemma. ตรงนี้เนี่ยเป็นแผนผังนะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจเกี่ยวกับอาการของออร์จูนาได้อาการความไม่แน่นอนไม่แน่ใจหรือความทุกข์ทรมาน We begin on the top left where it says fight. อันแรกเนี่ยนะคะบนนี้เนี่ยคือบอกว่าให้ต่อสู้ So if Arjuna says no, then what will happen? Then he will be called a coward and he will lose his good name and he'll get disgraced, infamy of being a coward. บอกให้ต่อสู้แล้วถ้าออร์จูนาบอกว่าไม่ต่อสู้ผลที่จะได้รับก็คือเขาเนี่ยจะกลายเป็นคนขี้ขลาด But if Arjuna fights, if it says yes, all right, and he fights, then if he wins, what will happen? แล้วถ้าเกิดว่าออร์จูนาบอกว่าโอเคต่อสู้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาชนะจะเกิดอะไรขึ้น If he wins, he will enjoy the heavenly kingdom. ถ้าเกิดเขาชนะเนี่ย I'm sorry, not heavenly kingdom. He will enjoy earthly kingdom. ถ้าเกิดว่าเขาชนะเนี่ยเขาก็จะได้มีความสุขในการที่จะได้ครองราชบัลลังก์ในโลกมนุษย์ Yeah, if he wins, he will enjoy the kingdom. And if he loses, he will die in the battle, he'll be killed in the battle, he'll go to heaven. แต่ถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจที่จะต่อสู้แล้วก็เกิดความพ่ายแพ้สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือจะได้ไปที่โลกสวรรค์ And so both ways, if Arjuna fights, both ways he will enjoy. เพราะฉะนั้นแล้วถ้าออร์จูนาต่อสู้เนี่ยเขาจะได้รับความสุขจากทั้งสองทางไม่ว่าจะชนะหรือว่าแพ้ Either he will enjoy the earth or he will enjoy the heaven. ก็คือเขาจะได้มีความสุขที่โลกวัตถุนี้หรือไม่ก็ได้ไปที่โลกสวรรค์ But if he doesn't fight, then he's put to disgrace and people will say he was a coward. แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ยอมต่อสู้เลยเนี่ยก็จะกลายเป็นที่ผู้คนเนี่ยจางไปนินทาแล้วก็ด่าว่าเขาเนี่ยเป็นคนขี้ขลาด So in Bhagavad Gita, Krishna is saying, O son of Kunti, either you will be killed on the battlefield and attain the heavenly planets, or you will conquer and enjoy the earthly kingdom. Therefore, get up with determination and fight. จะในสโลกที่37นะคะท่านจะกล่าวว่าโอ้โอรสพระนางคุนทีเธออาจจะถูกสังหารในสมรภูมิหรือไปสู่โลกสวรรค์หรืออาจจะได้รับชัยชนะและมีความสุขกับอาณาจักรโลกฉะนั้นจงลุกขึ้นมาสู้ด้วยความมั่นใจ Go ahead. So, ki ami, this is Bengali, yeah? Who am I? We have to understand this important question. We have to be able to answer this question. We have to know very clearly who we are. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากนะคะคำว่าคีอามีในภาษาแบงกอลีนั้นแปลว่าเราเป็นใครหรือว่าเราคือใครนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตัวเราเป็นใคร Just like we say, my hand, then we say my leg, we say my head, we say my body. So who is the my? Who is the owner of the body? เราจะเวลาเราจะบอกว่าโอ้แขนของฉันขาของฉันหน้าของฉันตัวของฉันแต่ว่าที่เราพูดอยู่ว่าของฉันเนี่ยไอ้ฉันคนนั้นเนี่ยเป็นใคร There is I and my body. Who am I? Who is the owner of the body? Owner of the body is the soul. เราจะมีสำคัญที่เราใช้กันบ่อยมากก็คือฉันแล้วก็ของฉันที่แปลว่าฉันเนี่ยคือใครแล้วก็ของฉันเนี่ยของฉันก็คือร่างกายนี้แต่ฉันคือวิญญาณ
So the most basic point, the beginning part of Krishna conscious philosophy is to understand I'm not the body, I am a soul. และอันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ทิพย์หรือว่าจุดเริ่มต้นของความรู้ในกฤษณาธิสำนึกก็คือความเข้าใจที่ว่าเราไม่ใช่ร่างกายนี้แต่ว่าเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณ Go ahead. All right, so we're giving an example here. More facilities are given to government officers because he has to discharge more important duties. ตรงนี้นะคะบอกว่าสำหรับคนที่ทำงานในส่วนของราชการเนี่ยหรือทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ยสำหรับบุคคลพวกนั้นเนี่ยเขาจะได้รับสวัสดิการที่พิเศษหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากกว่าหรือว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญกว่า So government officer, he's given more facilities. He's given maybe a big car, he has servants, he's given a lot of position, a lot of good facilities for his service. เพราะฉะนั้นสำหรับพนักงานที่ทำงานเพื่อรัฐบาลเนี่ยก็จะได้รับค่าตอบแทนที่ดีได้รับสวัสดิการทางด้านอื่นอย่างเช่นมีบ้านให้อยู่หรือมีรถให้ขับประจำตำแหน่ง But he has to make sure that whatever service he's doing is done properly, done efficiently. He may be in charge of a department. He has to make sure the department is efficient and working properly. แต่ว่าเขาก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายไว้ซึ่งเขาจะต้องทำงานแล้วก็ดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นดำเนินการไปได้ด้วยดี Go ahead. So the same is there with the human form of life. There's a difference between the human form of life and the animal. The animal, just like in the picture here, the cat, or it could be dog, you know, they're not going to do anything very important. So they're not given a lot of facilities. เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยก็ได้ให้ก็เหมือนกันนะคะเหมือนกันกับร่างมนุษย์ที่ได้มาโดยร่างมนุษย์เนี่ยเราก็มีสวัสดิการที่ดีๆมากมายซึ่งสวัสดิการเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สัตว์เนี่ยไม่ได้ Animals only engage in 4 activities: eating, sleeping, mating, and defending. เพราะว่าสิ่งที่สัตว์ทำได้เนี่ยสัตว์จะทำกิจกรรมได้อยู่แค่4อย่างก็คือการกินนอนรวมเพศแล้วก็ป้องกันตัว Animals cannot ask, who am I? Why am I here? เพราะว่าสัตว์เนี่ยจะไม่สามารถถามหรือมีคำถามที่มีปัญญาอย่างเช่นฉันเป็นใครและทำไมฉันถึงมาที่นี่ The animal cannot understand about self-realization, to understand the soul. สัตว์เนี่ยจะไม่สามารถเข้าใจหรือว่ามีพัฒนาการรู้แจ้งแห่งตนได้ว่าความจริงแล้วเขาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณ But human life is meant for more than just eating and sleeping and mating and defending. แต่สิ่งมีชีวิตเนี่ยหรือว่าร่างมนุษย์เนี่ยหมายไว้มากกว่าแค่การที่จะกินนอนร่วมเพศแล้วก็ป้องกันตัว Human life is meant for inquiry, to understand about life. ร่างมนุษย์เนี่ยหมายไว้เพื่อให้ตั้งคำถามหรือค้นหา And we should think, where am I going to go next life when I leave this body? เราจะต้องคิดว่าเราจะไปไหนต่อหลังจากที่เราเนี่ยทิ้งร่างนี้ไปแล้ว So we want to make proper use of this body. และเราจะต้องพยายามใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากร่างกายที่เราได้มา If we don't use it properly, then we're just like animals. We're a two-legged animal. แต่ถ้าเกิดเราไม่นำไปใช้ในทางที่ดีเนี่ยหรือทางค้นหาสัจธรรมเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าไม่ต่างอะไรไปจากสัตว์ We've wasted the human life. Next life we may become an animal ourselves. นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์
โดยที่ใช้ชีวิตไปเหมือนกษัตริย์ชาติหน้าเราก็จะเกิดเป็นสัตว์ If we live like an animal in this life, next life we will get the animal body. ถ้าเราเนี่ยใช้ชีวิตไปเหมือนกษัตริย์ในชาตินี้ชาติหน้าก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะได้รับร่างสัตว์ So it's important to make good use of the human form of life. เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจกับประโยชน์ที่เราได้จากร่างมนุษย์นี้แล้วก็ใช้มันไปอย่างมีประโยชน์ Go ahead. Okay, so next class will be on Friday. No class tomorrow, but there will be a class on Friday night. On Friday, we'll be speaking about Buddhi Yoga or working in Krishna consciousness, and we'll hear about the man in steady intelligence. แล้วคลาสในสัปดาห์หน้านะคะในวันศุกร์นี้นะคะคือไม่ใช่พรุ่งนี้แต่มะรืนนี้เนี่ยเราก็จะเรียนกันในส่วนของบุดดิโยกะนะคะหรือว่าในการทำงานโดยมีกฤษณจิตสำนึกแล้วก็ So we'll ask if there are any questions. งั้นเราก็มาถามกันนะคะว่ามีใครมีคำถามก็สามารถยกมือได้ Yes, Guru Maharaj. First question from Shaya Mataji. Yes, Shaya Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanava Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์แปลให้พี่หน่อยนะคะพี่มีความสงสัยว่าถ้าเกิดว่ามีมายาวดีเนี่ยขอให้เราเหมือนมาสอบถามเรื่องปฏิบัติ devotional service กับเราอะค่ะแต่ว่าเบื้องหลังในการปรึกษาอันเนี้ยค่ะเขาเหมือนแอบแฝงไปด้วยผลประโยชน์หรือว่าต้องการอะไรที่เป็นวัตถุสักอย่างหนึ่งอะค่ะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นบาปกับเขาไหมแล้วก็เขาจะเป็นยังไงต่อไปบ้างอะค่ะหริกฤษณะค่ะเขาถามคำถามเกี่ยวกับอะไรนะคะถ้าเป็นมายาวดีอะค่ะมาถามมาปรึกษาเราเกี่ยวกับทำ devotional service อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำแบบ practice แบบสาวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนพี่มีความสงสัยว่าเขาน่าจะมีวัตถุประสงค์อื่นที่ไม่ได้อยาก practice จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็เลยจะรบกวนถามมหาราชนิดนึงว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาแล้วตรงนี้เขาจะบาปไหมถ้าเขาอ้างอิงถึงเรื่องนี้อะค่ะเป็นเหตุผลจุดประสงค์ของเขาคืออะไรคะคือเอาไปทำอะไรพอทราบคือพี่ไม่แน่ใจว่าการคุยกับพี่อะเขาแสวงหาอะไรเหมือนกันแต่ว่าพี่มีความสงสัยว่าเวลาที่พี่เหมือนถามเขาไปอะไรเงี้ยเขาเหมือนชอบโกหกแล้วก็เหมือนเขาไม่ได้ปฏิบัติจริงๆอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะมาด้วยวัตถุประสงค์อื่นอะไรเงี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ Hare Krishna. Okay. Guru Maharaj, her question is, there is some Mayavadi people come and ask her about devotional service, like what is the process, like what is the practice, all of this. But she feel like the intention of that person is not that they want to follow it, but there is something behind that it's for some benefit that he is trying to take or some advantage that he is trying to take from here. In this case, will that person is making sin, or how can we understand this, or how should we deal with this kind of person? Well, somebody comes and asks you about devotional service, you should answer him. You should give him the answer to his question. ถ้าเกิดว่ามีคนมาถามเราเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้นะคะเราควรให้คำตอบกับเขา You have to give him the benefit of the doubt. He may not be genuine, but you should, if he's approaching you with a question, you should try your best to answer. ถึงแม้เขาจะไม่ได้ถามเราด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจของเขาเนี่ยแต่เราก็ควรที่จะตอบไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ Let him hear. Then, if you give him the good knowledge, then it's up to him to decide how he uses the knowledge. แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้
โอกาสที่จะได้ยินเกี่ยวกับความรู้นี้ แต่ว่าเขาเนี่ยจะเอาความรู้นี้ไปใช้หรือไม่ใช้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเขา But you should not deny him the opportunity to hear. แต่ว่าเราไม่ควรที่จะแบบไม่ให้โอกาสในการฟังตรงนี้กับเขา It's our duty. Whatever we know, we should give. We should share it with people. มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องให้ความรู้นี้กับเขา ความรู้ที่เรามีเนี่ยเราควรที่จะแบ่งปันให้ You don't know if he's genuine or not. So give him the benefit of the doubt. เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความจริงใจหรือไม่มีความจริงใจ แต่สิ่งที่เราทำได้อย่างดีที่สุดก็คือการให้ความรู้กับเขาไป เพราะมันเป็นประโยชน์กับเขา Understand? Yes, Guru Maharaj. I always sincerely to give divine knowledge to let him know about the practice. I'm trying my best always, but I feel uncomfortable in some his word. Then I feel a little bit scared or feel not safe about to contact him, something like that. And that I don't know. I just feeling about that. Okay. Then I asking you. Well, that feeling, that's just your mind. You don't know if that's true or not. It's just your mind. Yes. Such as example, he asked me about japa or something, and I asking his sadhana because he need to practice, need to consulting with me. Then I ask him every day. But someday I think to advise him about how you listening class or something. He searched about ISKCON daily to listening. Then I asking him always about how you understand or something. But some question, then I asked him, he can't reply me directly. Then I feeling he hide something. So I don't know, because normally I didn't engage about not sincere people. I feel not safe, Guru Maharaj. Okay. Yes, but I will try my best and let everything in Krishna's hands. Yes, right. Okay, very good. Okay. Thank you, Guru Maharaj, for very good answer. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Yes, next question. Yes, Guru Maharaj, from คงสวัสดิ์ค่ะเชิญเลยค่ะ Hare Krishna ครูมหาราชครับผมมีคำถามครับอยากจะถามว่าสาวกที่แสดงออกกับสาวกที่ไม่แสดงออกเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ แล้วก็สาวกที่แสดงออกเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องบูชาพระคริสณะเนี่ยแบบว่าเป็นเทวรูปอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะGuru Maharaj, his question is like when you first explain about 5 relationships that we can have with God, that is the first one, the one is the one that passive state. Is that mean something like not very much showing, and the active one is like by doing active. Is that mean like worship the deities, or what you mean by active devote? Yes. Passive means they're attracted by Krishna, but they don't do anything. They don't do any set. They're just only attracted, but they haven't done anything, haven't taken any activity. But เพราะฉะนั้นส่วนที่บอกว่าไม่แสดงออกนะคะนั้นหมายความว่าเขาเนี่ยแค่ชอบคริชนาเฉยๆแต่ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำการรับใช้อะไร But with the active relationship, one will engage in some service for Krishna, maybe cooking, maybe cleaning,
maybe doing laundry, maybe sweeping, different ways we can serve. แต่ว่าแบบที่แสดงออกก็คือการทำกิจกรรมต่างๆอาจจะทำการแบบว่าทำกับข้าวให้กฤษณาล้างจานให้กฤษณาซักเสื้อผ้าให้กฤษณาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการแสดงออกแบบว่าเป็นการแสดงออกการรับใช้นะ Okay, Prabhu. Yeah. โอเคนะคะ ครับ understand ครูมหาราชHare Krishna ครับ Hare Krishna. โอเคก็มา Any more next questions? Bhagavad Dharma Prabhu Hare Krishna, Guru Maharaj, धन्यवाद प्रणाम प्रभु जी। हरे कृष्ण बोल्नु नेपालीबाट सोचेर यो 2:22 मा आए 2:22 भन्नु माताजी हजुर भन्नुहोस् हजुर हजुर यहाँ 2:22 मा नि अब पुराना कपडा फेरेर जो नयाँ कपडा लगाउँछ भने मानि जो पुराना शरीर फेरेर नयाँ भौतिक शरीर लिन्छ भने छ नि त सबैले नै कस्तो यसको मतलब अलि नबुझेर है किन सबैले नयाँ भौतिक शरीर नै मिल्छ सबैलाई के गर्छ भन्ने यहाँ त नयाँ भौतिक शरीर भन्दै लेखेको छ नि त भौतिक शरीर नै मिल्छ उलाई भनेर अब यहाँ त सबै मतलब सबैलाई अब पुरानो शरीर छोडेर नयाँ भौतिक शरीर मिल्छ भन्ने लेखेको छ भन्नु न मान्छे त्यो विषयबाट किन सबैले भौतिक शरीर चाहिँ भौतिक शरीर फेरि मिल्यो कि के गर्छो अलिकति यसको विषयबाट खुलासा गरिदिनको लागि क्लियर गर्छु इन को भन्नुहुन्छ इंग्लिशमा okay Guru Maharaj his question is regarding the sloka 22 of the Bhagavad Gita where it said that when the soul changed the body to a new body new like changing clothes and the soul changing body to new material body or what? Yes. To new material body. The new body may be material, may be spiritual, depends on your qualification. เพราะฉะนั้นอันนั้นนะคะโปรจีถามว่าร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนร่างอยู่เปลี่ยนร่างเหมือนกับเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยนั้นหมายความว่าจะไปในร่างกายใหม่หรืออะไรนะคะก็คือจะได้ร่างใหม่ที่เป็นวัตถุหรือว่าร่างใหม่ที่เป็นทิพย์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกิจกรรมตอนที่เรามีชีวิตอยู่แล้วเรากระทำOkay, got it. Next one from Himalata Mataji, please. Vimalata Thakurani, speak. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna, Mataji. मेरो क्वेश्चन छ कि अगर कोही भक्त होइन जो कि उनीहरूले भन्छन् नि हामीहरूलाई अब हामीहरूलाई सबै थोक थाहा छ नि हरे कृष्णको बारेमा हामीहरूले सबै जानिसकेका छौँ सुनिसकेका छौँ पढिसकेका छौँ भन्छन् अनि भक्तहरू अब उनीहरूसँग कोही भक्तहरू हुन्छन् होला जो कि अब अलिकति भिन्दै टाइपका हुन्छन् होला नि अनि भक्तहरू यस्ता हुन्छन् उस्ता हुन्छन् भनेर भन्नुहुन्छ हैन अब हामी भन्दा ठुला हुनुहुन्छ नि उहाँहरू त अनि उनीहरूलाई आफूले कसरी जवाब दिनु नि उनीहरू नरिसाउने गरी उनीहरूलाई पनि दिल नदुख्ने गरी नि कसरी आफूले जवाब दिन सक्नुहुन्छ Okay. हरे कृष्ण Her question is when a devotee come and tell her when a senior devotee भक्त हो माताजी तपाईलाई भन्ने मान्छे नन डिभोटी हैन हैन माताजी त्यो के रे भक्त हैन ओके बाहिरको मान्छे पर तपाई भन्दा ठुलो Okay,
So what happened is the sometime outside people they have association with devotee, but they have seen not a very nice example of that devotee, and they come back and tell her about the devotee behavior. But that people is elder than her, then how can she explain to them in a polite way, or what should she do? She should inform another senior person. She should take it to she should give the information to somebody who's responsible, who is senior. Because she's not senior, so she cannot correct it. She's not the authority. So she should inform an older person who is the authority and let them deal with it. Okay. Okay. You're going to translate or not? Yes.โอเคมาแต่คำถามของมันดีนะคะถ้าเกิดว่ามีใครแบบว่ามาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่ไม่ดีของสาวกให้เราฟังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคนนั้นเนี่ยเขามีอาวุโสกว่าเรามากอะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะให้คนที่อาวุโสกว่าเราเนี่ยไปพูดคุยหรือว่าไปอธิบายไปบรรยายให้เขาเพื่อให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสาวก Yes, good. Arjun, Okay. thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Next one from Sarah Punima Mataji. Good. Unmute. Hare Krishna, Guru Maharaj. อาจารย์ทีนี้ถามว่าคนที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ที่กำหนดไว้ใช่ไหมเขาจะถ้าสละไม่ปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้เขาจะต้องตกนรกใช่ไหมคะแล้วถ้าบางคนไม่อยากจะปฏิบัติหน้าที่ทางที่กำหนดไว้แล้วเขาออกป่าไปอะไรแบบนี้เขาก็จะต้องตกนรกด้วยไหมคะมีคนถามมา Okay, Guru Maharaj. Her question is, if one is not performing their prescribed duty and they just want to renounce everything and go to the forest, something like that, for those people, they have to go to hell as well? Well, it depends what they do in the forest. มันขึ้นอยู่กับว่าเขาไปป่าแล้วเนี่ยเขาไปทำอะไรในป่า If they go to the forest and sit and meditate or sit and chant Hare Krishna, then they won't go to hell. ถ้าเกิดว่าเขาไปป่าแล้วเขาไปสวดมนต์แล้วไปทำสมาธิอย่างดีเนี่ยถ้าเขาปฏิบัติแบบนั้นเนี่ยเขาจะไม่ต้องไปนรก But if they go to the forest and hunt the animals and do a lot of damage, then they may go to hell. แต่ถ้าเกิดเขาไปป่าแล้วก็ไปทำกิจกรรมการล่าสัตว์ไปทำให้สิ่งมีชีวิตดวงอื่นเดือดร้อนเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปนรก Are you going to go to forest? No, Gurudev. No, I don't think so. That's not allowed. Okay. No, going to the forest it's not easy to go to the forest, you know. ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะในการที่จะไปป่า You have to be renounced to sit in the forest. It's austere. You just eat some fruit which grows in the forest. Maybe you find some leaves to eat there in the forest. การอยู่ในป่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเราจะต้องหาอาหารหาผลไม้อะไรในการที่จะอาศัยอยู่ In Russia, many people live in the forest. ที่รัสเซียเนี่ยมีคนอยู่ที่ป่าเยอะมาก
Okay, Gurudev. We have next question also. Okay, that's the more. Okay, whose question is it? Madhavi Pavani Mataji. Okay. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. อาจารย์ค่ะคือว่าเมื่อกี้อะค่ะที่สารปุณณิมามาจีเขาถามแล้ว มหาราชเขาพูดถึงการล่าสัตว์ใช่ไหมคะมิโซก็เลยมีคำถามขึ้นในใจว่าแล้วกษัตริย์แต่ก่อนเนี่ยที่เขาแบบออกไปล่าสัตว์ฆ่าสัตว์เขากระทำบาปหรือเปล่า Okay, ha. Her question is, as you said that if they go to the forest and they kill the animal or they go for hunting, that they will go to hell. And how about previously we heard that the king, they will go to forest to do the hunting. So they will get sinful reaction as well, or how do we understand this? Yes, the kings also get sinful reactions for doing that. ใช่ค่ะกษัตริย์ก็ต้องได้รับผลบาปในการทำแบบนั้นเหมือนกัน Therefore, they have to atone. They have to do something to purify themselves after they do that. เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะมีการแบบว่าชำระบาปหรือว่าทำพิธีที่จะทำให้ตนเองเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น In the Krishna book, there's a story about Maharaj Muchikunda. And Maharaj Muchikunda, he was a Kshatriya. So he met Lord Krishna and he was a devotee, but he said he wouldn't be able to go back to Godhead in this lifetime because he killed many animals. So he had to take birth again as a devotee in his next life. He had to come back before he could go back to Godhead. ถ้าเราอ่านในหนังสือภาคิสนานะคะอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีบทหนึ่งที่อธิบายเกี่ยวกับมหาราชมูชิกุนดะซึ่งเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์แต่เป็นกษัตริย์ที่ดีแต่ว่าเขาเนี่ยได้ทำการล่าสัตว์ไว้เยอะมากจนทำให้เขาเนี่ยในบ้านปลายชีวิตไม่สามารถกลับไปหาพระเจ้าได้นะคะก็คือแล้วเขาก็เลยต้องกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งแต่กลับมาเกิดเป็นสาวก And even Parasurama, he was incarnation of God, and he killed many Kshatriyas, and he had to do a lot of penance and austerity to atone for it. แล้วก็แม้แต่พาราสุรามนะคะท่านก็ได้แบบว่ามาสังหารพวกกษัตริย์ไปเยอะมากเพราะฉะนั้นหลังจากที่ทำบาปแบบนี้ค่ะเขาก็เลยต้องทำกิจกรรมที่เป็นบุญหรือพิธีการชำระบาป And Indra, he killed a big demon, Vritasura. He killed this demon Vritasura, but he had to suffer for that. He had to do a lot of austerity. และแม้แต่พระอินทร์นะคะพระอินทร์เนี่ยก็สังหารมารที่ชื่อว่าบริตสุระแล้วก็มันเป็นบาปมากที่ติดตัวเขาจนเขาต้องปฏิบัติความเพียรอย่างมากมายจนเป็นอิสระจากผลบาปนั้น So devotees very careful not to do anything sinful. เราจะสาวกจะต้องมีความระมัดระวังเพราะให้ตัวเองเนี่ยไม่ทำบาป We don't even like to kill insects. เราเนี่ยไม่ฆ่าแม้แต่แมลงการเป็นสาวกคือเราจะไม่ฆ่าแม้แต่แมลง You can pick them up and throw them outside. Tell them to go outside. เราสามารถแบบว่าไม่ต้องฆ่าเขาแต่ว่าไล่มันไปหรือว่าจับมันแล้วก็โยนทิ้งข้างนอกไปแบบนี้ได้ Okay? Okay, good. I also have one question, Guru Maharaj. Yes? Guru Maharaj, how can we know or how can we check on ourselves that we are not attached to the body? Well, we have to see how much we're attached to Krishna. We have to be attached to Krishna. We have to chant the holy name and we have to worship Krishna. คำถามนะคะก็คือถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยไม่มีความยึดติดกับร่างกายของเราแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะกุรุมาราบอกว่า
เราก็ต้องมีความยึดติดกับกฤษณาแล้วเราจะสามารถมามีการรู้แจ้งตรงนี้ได้จากการที่เราเนี่ยสวดภาวนาพระนามของพระองค์ We have to take care of the body because we use it for Krishna's service. แต่เราเนี่ยจะต้องดูแลรักษาร่างกายเนี่ยเพราะเราเนี่ยจะต้องใช้ไปในการรับใช้กฤษณา So you have to decorate it, you have to clean it, you have to make it look nice, you have to show people that, you know, you have to let people understand, you know, that you're a nice person, that you're a normal person. If we go all dirty and we don't comb our hair, you don't take care to dress up nicely, then people think they'll think you're strange. อาจารย์เราก็ต้องดูแลรักษาตัวเองหวีผมอาบน้ำสะอาดแล้วก็ทำตัวเองให้ดูดี ถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่หวีผมไม่ดูแลตัวเองแล้วเวลาคนเห็นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าคนนี้แปลกๆเราจะกลายเป็นคน So we have to take care of the body. We have to use it for Krishna's service. ดังนั้นเราก็ต้องรักษาร่างกายนี้แล้วเพื่อที่เราจะใช้ร่างกายนี้ไปในการรับใช้กฤษณา Okay, are there any other questions? รูปสนามาตาจี any question in chat box No questions. no right okay got it no Okay. question So thank you very much, Archana, for translation. Thank all the devotees for listening. And we'll see you on Friday night. โอเคขอบคุณสาวกทุกคนที่มานะคะแล้วก็เจอกันวันศุกร์นะคะ Srila Prabhupada ki. Jai Jai. thank you Anjana Thank you, Guru Maharaj. Thank you, Guru.